Kinisou chapur ngonuk, Brother Ichio, ren pwan om chechemeni kich non om iotek. Usano tipisita, ka reach out ngeni ewe pwich kewe nge samach seni Happy Family repwe etto anisikich nge meni ra kon busy. Ita fen ururun nenien Mattot ikenai. Ewe rewon nge, ia, pokiten sipwe mongo fengen komunio next week, next Sabbath, iwe ina pwata ua kan pwan achocho ngeni pwe ne pwan tonong ngeni nenian ikenai. Me mwen upwe tonong ach nesen ikenai, ai mochen pwan wato nefinach och poraus upwe pwan catch seni online, porausen emon atipata. Ei atipata, are a fiti ei competition ika ewe kemmis. Nge esap i wesewesen chochon ewe kemmis, e chok etto pwe epwe katon ewe kemmis. Iwe, ewe kemmis, ika ewe competition, era ika ion e tongeni epwe tikera ewe epek non ewe konik, iwe e tongeni punueni ewe king ewe. Iwe nge masouen non ewe konik iwe ekkewe re kan era alligator, ika crocodile. Iwe, era ewe atipata e kan mommot nepekun ewe pun. Iwe, ese wor ion e mochen epwe tonong non ewe konik, ir meinisin niweiti ekkewe alligator. Iwe, era ewe at a mommot nge emon me nein ekkewe chon pwan katon ewe kemmis a angei, a nifito nesokurun ewe at. Feiengaw ewe atipata pun ewe mwan a angei chungaw me mi nangeni pechen, turutiw non ewe konik. Turutiw non ewe konik, ese chipichip ewe atipata, se wor ekkewe alligator. Se changata ewe epek. Iwe, era ekkewe aramas ra wor mweir. Ra epis meinisin, ra episi, ewe king mwo a pwan episi ewe at. Iwe, ka wor feioch pun ikenai ka punueni nei we princess. Nge osupwangen ewe repata pun ra, non ewe atun ra mwi ngasangas. Met, kese pwapwa ika? Use sinei ika iei ewe etiw ieitir. Ha? Met, kese mochen punueni nei na nengin? Ra iwe chok ewe mwi ngasangas. Use chok mochen sinei ika iei ewe etiw ieitir won. Non na pwak. Aka wewe nom na. Turutiw. Esap mochen turutiw pwe ika. Usap turutiw mei. Wewe, ei chok accident, ei chok accident, turutiw. Nge use mochen pwe punueni nom na nengin. Ora we ra chok turutiw nge ei chok accident a turutiw. Esap turutiw pan. Wewe chungawa. Nge use mochen wato ena story pun upwe erenikich nge ach nonnom ikenai, ach chufengen ikenai esap accident. Esap by accident pun iei tipen Kot ngenikich meinisin. Iteiten nesosor sia pwata sia pichano mesach eu niffang me ren Kot. Esap eu accident ika met. Pwata iteiten ran nupwen sia neno, sia pichano mesach iwe sipwe fakkun mwareiti Kot. Ach nesen ikenai iwe sipwe fosun usun Jises. Io we Jises? Ika met Paipen a apasa fan iten Jises? A chommong, chommong sokkopaten poraus sia rongorong fan iten Jises. Ekkoch ra pwan apasa nge ikenai en mi tongeni kopwe face to face with Jesus. Nge Matiu sopun 24 wokisin 23 ngeni 26, Paipen a pwan affata ngenikich nge ika a wor emon e erenuk nge inani Jises e nom ikenai, ika inani e nom non na fonupon, ika inani Jises won non Chuuk, Paipen era nge kosap rongorong ngeni ika kosap feino ngeni. Pwe Jises a apasa nge upwe ne no nge upwe wato emon siwini, iwe fosun ewe Ngun mi Fel. The only time that Jesus will come back is when he comes again the second time. Ina chok atun an Jises epwe tongeni niwinsefan ika pwan ina chok atun an Jises epwe tongeni pwa ngenikich aramas. Ua kan nom won en YouTube, ua kan katon an emon re won afanafan. Iwe ewe mwan a makkei eche puk, itenapen na puk era Face to Face. Face to Face with Jesus. Iwe non ewe an kewe afanafan iwe e apasa nge upwe iotek, nge ika ua wes me iotek, iwe Jises ina epwene uta nefinach. Iwe mwirin an a wes me iotek, iwe pwisin ewe mwan a kiniseni ewe neni iwe a apasa nge, ieni Jises a uta ikani. Ina met ewe mwan a apasa. Iwe meinisin ekkewe aramas ra feino, fein ngeni ikewe ia re era nge Jises a uta ia, iwe napengeni ra turuno, ra puruno. Ami kan kuna ekkana puruno won ach church. Iwe met popun re puruno won ach church? Pun re era nge ra feito ikewe ia Jises e nom ie. Nge Paipen a apasa nge ika emon e orunuk nge Jises e nom ikenan, ika Jises e nom ikanie, kosap nuku. Pwe Jises epwe pwa, nge Paipen a apasa nge meinisin mas repwe kuna. Esap emon chok, ika esap ruemon, ika esap iwe sokkun, kopwe kuna nge, kopwe neta nge kese kuna. Paipen a era nge sipwe wesewesen kuna, meinisin mas repwe kuna Jises. Ina pwata non ach nesen ikenai iwe sipwe fos usun ion Jises. Omusano ngeni ei fitu minich. Non Matiu sopun 16, wokisin 13 ngeni 17. Paipen a apasa, iwe Jises a feino ngeni ewe fonu arap ngeni ewe teninimw Siseria non Filipai. Ikenan a eisini noun kewe chon kaeo, met aramas ra apasa usun ewe Noun Aramas ika i ion? Iwe noun kewe chon kaeo ra ponueni, ra ereni Jises nge ekkoch aramas ra apasa pun en Ioanes ewe Soupapatais, pwan ekkoch ra pwan apasa pun en Elias, nge pwan ekkoch ra pwan apasa pun en Jeremaia, ika emon ekkewe soufos. Mwirin Jises a pwisin sapengeni noun kewe chon kaeo, iwe a eisinir ewe kapas eis, Nge ami, met oua apasa usi, ika ngang ion me remi? Iwe Petrus, Peter, pwan iei chok ewe Peter e fetan won ewe sat iwe a kokotiw, ika won ewe konik. Paipen a era nge Peter emon mwan a men atapwanapwan ika ruechechen non an angang. Iwe pwan i e pwan akkaewin ponueni an Kraist kapas eis, iwe iei met ponuan en. Era, en Kraist ewe Noun Kot mi manau. Wokisin 17, Jises a ponueni Petrus, Ka feioch, Simon, noun Jona, pun ei kapas mi ennet esap aiti en emon aramas ngonuk, nge Semei non nang a amefi ngonuk. Amefi ngonuk, ika amefi ngonuk. Jises e kapas eis ika met ekkewe aramas re apasa ngenir nge i ion. Mwirin iwe a pwisin pwan kun ngenir kewe chon kaeo iwe a apasa nge, nge ami, ion a pwan apasa pun ngang ion, nge ngang ion me remi? Iwe mwirin Peter a ponueni nge i ewe Kraist Noun Kot mi manau. Iwe o katon met ena Jises e ponueni ngeni Petrus. Era, ka feioch Simon noun Jona, ika Jona, pun ei kapas mi ennet esap aiti en emon aramas ngonuk nge aiti en io? Era, Semei non nang a amefi ngonuk. Ifa usun an Kot amefi, ika amefi ngeni Simon ika Peter ewe poraus, ika ewe kapas? Ewer, ewe Ngun mi Fel. Nge katon pun Jises a era nge ewe Ngun mi Fel. Pun era, Semei non nang. Semei we non nang e a mefi ngonuk. Me ikei sia pwan tongeni kuna nge ewe riri fengen ewe Ngun mi Fel, me ewe Kot Sam, me ewe Kot Nau, ika met. Wewen through ika non ewe manamanen ewe Ngun mi Fel, Kot a tongeni epwe kapas ngeni Petrus. Iwe, oruen kapas eis, era pun pwe Jises pwan i Kot, sipwe nengeni ekkan fitu wokisin non Paipen. Jon sopun 1, wokisin 1 ngeni 5. Jon sopun 1, wokisin 1 ngeni 5. Era mwen an Kot fori fonufan, ewe Kapas a fen nonnom. A pwan ani sokkun Kot, ewe Kapas a nom ren Kot seni nepoputan. Kot a fori mettoch meinisin ren ewe Kapas. Esap wor och nein forian kewe a for me nukun ewe Kapas. Soposoponon non wokisin 4 ngeni 5. Era ewe Kapas i ewe popun manau, nge ei manau a uwato saram ngeni aramas meinisin. Ewe saram a tittin non rochopwak, nge rochopwak esap tongeni okufu. Iwe non wokisin 14, non pwan chok ena same chapter. Era ewe Kapas a winiti met? A winiti aramas, o a nonnom nefinach. Sia nengeni an we ning, ewe ning Saman a ngeni, pun i noun Anaemon a uren umoumoch me ennet. Nge met ei Puk Pin a apasa ren Jises pwan i Kot? Ponuwan, ewer. Pun era ewe Kapas a nonnom ren Kot, nge pwan i Kapas, pwan i Kot. Iwe ei Kapas, pwan i Kot, iwe a winiti emon aramas. Nge ei Kapas, pwan non ei wokisin era i noun Kot. Iwe ese wor emon ion si sinei nge e uputiw fonufan nge e pwan a winiti futuk. Ka Paipen era nge a winiti futuk me nukun chok Jises Kraist. Iwe ewer, ponuwen ewe kapas eis, ewer, pwan Jises i Kot. Sipwe ekis niwin sefan ngeni puken Genesis. Ami mi chechemeni nupwen Kot a fori nang me fonufan, mwirin a fori masouan meinisin, iwe nupwen a fori aramas, iwe an ewe epwe ne fori Atam, iwe met ewe e apasa, era sipwe fori aramas non pwisin nikinikich, non pwisin ununuch. Iwe, ekkan mettoch ika pwan kaeo non ai ua kan sukkun non Paipen. Iwe, en fos non puken Genesis sopun 1, en e apasa, iwe Kot, nepoputan Kot a fori nang me fonufan. Nupwen sa, ena kapas Kot me non en verse en nepoputan Kot a fori nang me fonufan. Ena kapas Kot non na sentence ika non na wokisin, non kapasen Greek ika Hebrew. Iwe mi wor ekkan ru fos. Ew, Elohim. Elohim. Oruan, en fos Adonai. Me nom, iwe napengeni wanporon ika pastor ika chon osukun non Paipen, iwe re ena fos Elohim. Wewen en kapas Elohim, iwe sipwe kan era nge gods. Ika mei chommong kot. Iwe Genesis chapter 1, verse 1, ewe era nepoputan Kot a fori nang me fonufan, nge non ewe original language, ika non ewe kapasen Hebrew, iwe sipwe era nge, e apasa nge in the beginning, ika nepoputan Elohim a fori nang me fonufan. Ese chok era nge emon chok, nge era nge mi chommong. Osupwangen en fos Elohim, pun mi pwan tongeni wewe ngeni ekkewe koten nukun. Sise chok nounou ren, ita sipwe era Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel. Kich mi pwan tongeni era, awewe chok chon ika repwe era nge, tatamona, pwan kapas ita ekkewe fitemon, ekkewe fitemon anu, Iwe kich mi tongeni era nge Elohim fan iten ir mi chommong. Nge iei ren mettoch ra discoverini ikenai nge kapasen, fen iei ei kapasen Ipru, e fos Adonai. Ei fos Adonai mi pwan singular, kich mi tongeni era nge Kot, ika kich mi pwan tongeni pwan era nge ekkewe kot. Iwe ei ese pwan wewe ngeni ekkoch kot me nukun pwisin chok Kot ei si pin ngeni ikenai. Iwe ikenai, napengeni souneng ikenai, iwe ra nounou ena fos Adonai. Pwan ra kuna nge fen iei wesewesen fos mi match ngeni ena met Paipen a apasa. Nepoputan, ika in the beginning, God created the heavens and the earth. Nepoputan, Kot a fori, ika nepoputan, Adonai a fori nang me fonufan. Iwe, ua chok wata ei pwe sipwe weweiti nge esap chok emon chok ewe nom non ewe fansoun creation, ika non ewe fansoun Kot a fori nang me fonufan. Pwe Jises mi nom, ina popun ewe puk Jon sopun 1 wokisin 1 ngeni 5 a apasa nge esap wor och mettoch epwe tongeni fis ika esap punun ewe kapas. Pwe Jises i ewe e fori nang me fonufan. Kot a fori nang me fonufan non Jises Kraist. Iwe pwisin pwan non puken Genesis, iwe a apasa nge ewe Ngun mi Fel mi akkas nge kakkaton forien Kot kewe. Iwe, ena kapas Adonai a pwar ngenikich nge mei ennet, aro, Paipen a apasa nge ir repwe ne fori aramas non ununuch. Ika non, omusano, esap ununuch. Non ununur. Nge ewe Kot Sam, Kot Nau, me Kot Ngun mi Fel. Ir ekkewe represent non ewe fansoun. Iwe, pwan ika ekkoch wokisin re pwan pwar ngenikich nge Jises pwan i Kot. Aisea sopun 9 wokisin 6. Era pun emon monukon a uputiw rech. Kot a niffang ngenikich emon at. I epwe ach sou nemenem. Iwe epwe iteni sou ekiek mi amwarar. Iwe met ena pwan soposoponon, Kot mi manaman. Kot mi manaman, Samach mi nom tori feinfeino chok, pwan Samonun kinamwe. An Jises a aiti ekkewe chon kaeo ar repwe iotek, ewe akkaewin kapas Jises a apasa ngenir repwe apasa, Samach mi nonnom nang ika met. Nge Aisea ewe soufos, e apasa nge Jises, ewe monukon epwe uputiw, pwan itan Kot mi manaman, Samach mi nom tori feinfeino chok. Samach mi nonnom tori feinfeino chok. Jises mi pwan tufichin iteni ewe Samach mi nom tori feinfeino chok. Nge i e fen aiti ngeni ekkewe chon kaeo pwe repwe apasana fan iten io, fan iten ewe Kot Sam. Iwe pungun pwe Jises pwan i Kot? Yes, absolutely. Paipen mi apasa ngenikich. Mati sopun 1, wokisin 22 ngeni 23. Non ewe New Testament, ei puk a fos usun, ika nepoputan ei puk a kapas usun an Jises ewe epwe ne uputiw. Wokisin 22 a apasa, ekkei mettoch ra fis pokiten epwe pwonueta met ewe Samon a apasa ngeni ewe soufos. Nengeni, emon fopun epwe pwopwo o nounatiw emon at, nge repwe ita ngeni Emanuel. Met ewe wewen Emanuel? Kot mi nonnom rech. Iwe nupwen Jises a uputiw fonufan, i ewe Kot mi nonnom rech. Esap chok eu title ewe a nom ren, nge i ewe wesewesen Kot mi nonnom rech. Aisea sopun 7, wokisin 14. Iei minne ewe Samon mi Napanap epwe pwisin ngenikemi eu ika ewe esisin. Nengeni, emon fopun epwe pwopwo o nouni emon at, nge epwe ita ngeni Emanuel, wewen Kot a nonnom rech. Soposopono non puken Jon sopun 10 wokisin 30, Paipen a pwan aiti ngenikich, an Jises a apasa pwe ngang me ewe Sam am eu chok. Me and the Father are one. Pokiten ngang ua wato rech ei nesen ikenai sipwe pwan chiechi fengen won, pwe a men chommong fansoun ai encounter ika ai churi pwan chiechi ach souneng. Iwe nupwen ai ua kan fos fengen iwe ir ra tongeni pwar ngeniei seni ar ra awewei Paipen ika pwisin pwan nour kewe puk, ra era nge Jises emon chok soufos, Jises esap pwan ewe, esap pwan i Kot. Iwe, fan ekkoch ua kan erenir nge, iwe ika epwe pung, met ena oua era fan iten Kraist? Iwe, ngang usap chiwen nuku non Paipen. Ra kan takir ar nengeni pwata ua, pwe ra kon osukosuk. Pun ekkoch wokisin ir mi pointini nge Kraist pwan i Kot, iwe iei ua eto ua ereniei nge, apw, Kraist esap pwan i Kot. Nge mi pwisin fat, pwe Paipen mi pwisin erenikich nge Jises i Kot. Pwisin anon Jises era, ngang me ewe Sam am eu chok. Mei wor ei fansoun non ewe New Testament, non ewe fansoun Jises a poputa me afanafan. Non Jon sopun 8 wokisin 58, Jises a fos ngeni ekkewe aramas, iwe ien met Jises a erenir. Era, ennet upwe wesewesen urenikemi, pwe me mwen an Apraham esamo uputiw, ngang ua fen nonnom. Ngang ewe chok. Iwe, oupwe era met a fis nupwen Jises a apasa ena fos. Era ekkewe aramas ra tukutiw ekkewe fau pwe repwe ne morei Jises pwe ra song ren met ewe Jises a ereni. Iwe ekkoch me neir ra apasa nge, met ena wewen erenikich nge a chinnap seni Apraham ika? Nge kich mi sinei nge ena emon chok serafo, e keran chok uputiw. Non ewe fansoun Jises a kan afanafan fetan, e keran chok 30 ierin. E keran chok tori ewe ier 30. Iwe, ar we apasa ekkewe aramas ir mi weweiti nge Jises a apasa nge, ngang ua fen nonnom me mwen Apraham. Nge specifically, Jises a apasa nge, ngang ewe chok. Ngang ewe chok. Ei it ewe chok, ina iten Kot nupwen an ewe pwa ngeni Moses. Iwe non ewe fosun Merika, ena wokisin, nupwen an Jises a fos ngeni ekkana aramas, iwe Jises a erenir nge, before Abraham, I am. I am. Iwe ena it I am, ika ena kapas I am, iten Kot. Iei popun ekkewe aramas re kon pwan song, pwe Jises a nonno ngeni ika apasa nge i Kot. Pwan epwe era nge pwan a pwan nonnom me mwen an Apraham esamo uputiw. Nge ren ai upwe tongeni proof ngenikemi pun met ei ua apasa, use chok kefisita, pwe Paipen mi pwan apasa. Exodus sopun 3 wokisin 14. Nupwen ewe fansoun Kot a pwa ngeni Moses in the burning bush, ika non ewe, ifa, ira mi nget ren ekkei nge ese karano. Iwe nupwen Moses a feito ren ewe ira mi ngetenget, iwe Kot a kapas me non ewe ekkei nge a ereni Moses nge epwe pwiniti noun kewe sus, pun ikewe i a fetan won, a fetan won pun mi pin. Pun mi pin, iwe epwe pwiniti noun kewe sus. Iwe, Kot a ereni Moses nge, wisom, kopwene iwe ka angei nei kewe aramas, ereni Farao nge epwe omusano nei kewe aramas. Iwe nge Moses a ereni Kot, iwe nge ika noum kewe aramas, pwisin ekkewe chon Israel, nge ika ra ereniei, iwe ifa iten ena Kot e tinikoto rem pwe kopwe angasakemino? Iwe ien met Kot e ponueni ngeni Moses. Nge Kot a ureni Moses, ngang ewe chok. Iei usun minne kopwe ureni ekkewe aramasen Israel, ewe mi teni ngang a tenieito remi. Fast forward ngeni met ewe Jises a apasa, before Abraham, I am. non ewe fonupon, ikewe ia Kot a churi me ia Moses. Moses e kapas eis ngeni Kot, iwe ifa itom ena pun upwe tongeni ereni ekkewe chon Sus? Iwe Kot a ereni Moses, kopwe erenir nge, I am. Ina iteina. Iwe ina pwata iwe ekkewe chon Israel re kon song an Jises a apasa nge, I am. Me mwen Apraham, ngang ewe chok. Ika itei ewe ngang ewe chok. I am. Pwisin Jises, me non pwisin Paipen, mei pwisin pwan affata ngenikich nge i ewe Kot. I ewe Kot mi nonnom rech. Seni chok nepoputan me non an Paipen a kapas tori ei fansoun Jises a pwisin pwan uputiw non foufoun aramas. Iwe Jises i ewe Kot mi nonnom rech. Ikenai, chon study-ni Paipen, iwe re kan, mi wor ekkewe unungat title re kan eita ngeni, ika re kan pachei ngeni Kot. Eu, nampa eu re kan era Kot mi omnipotent. Ousap kon pwan ekieki ekkei kapas pun ifa, iei sipwe awewe ngenikich. Omnipotent, sipwe kan era nge emon mi pochokun seni meinisin. A tekia seni meinisin. Iwe oruan, omnipresent. Emon a nonnom ekis meinisin, fansoun meinisin. Wewen, mi nonnom ikei non ei kunok, mei pwan nonnom ren Permina, pwan chok non ei kunok, mei nonnom ren Rino non ei kunok, mei nonnom ekis meinisin, fansoun meinisin. Mei make sense? Ika mi weweoch? Iwe ina re kan era omnipresent. Pwe Kot mi present ekis meinisin. Iwe en aunungatin title re kan pwan, re era nge pwan ina title Kot ika esap title nge nikinikin ika characteristics of God. Iwe en aunungatin re era omniscience. Ika ekkoch sipwe kan era omniscience. Met wewen ei kapas? Wewen ei kapas pun i a tipachem ika, ifa, mirit seni meinisin. An tipachem ika an mirit a fokkun tekia me toau seni meinisin. Iwe ekkei unungat kapas, chon ikenai iwe ra eita ngeni ika ra era nge iten, esap iten Kot nge pwan nikinikin Kot. Omnipotent, a pochokun seni meinisin. Omnipresence, a nonnom ekis meinisin, fansoun meinisin. Iwe omniscience, ika omniscience, a sinei mettoch meinisin, a tipachem. Non ewe fansoun Daniel, non ewe atun repwe oturanong ekkewe unumon mwan non ewe ekkei. Non Daniel sopun 3 wokisin 24 ngeni 25. Nupwen ewe king Nebuchadnezzar a ordereni ekkewe sounfiu nge ika ion ese tu chapachapetiw ngeni nei ei nios, iwe repwe oturanong non ewe ekkei. Daniel sopun 2, ina ewe fansoun King Nebuchadnezzar e tanei ewe watten nios. Ewe chamwan e for seni gold, afaran e tiwon, nukan e for seni silver, iwe seni won ikan ukun e tiwon pwasukun, a for seni piras, iwe seni pwasukun ngeni won pasapasen pechen, iwe a for seni iron. Mwirin chok an Daniel awewe ngeni Nebuchadnezzar usun wewen ewe nios e kuna non an ewe tan, iwe chechemeni pwe Daniel e ereni Nebuchadnezzar nge ewe chamwan gold ina e wewe ngeni Babylon, ika a we imw. Ei imwen Babylon. That's the kingdom of King Nebuchadnezzar. Iwe, non chapter 3, immediately chapter 3, iwe King Nebuchadnezzar a angei fori ei statue. Ika eu nios nge unusen ewe statue e for seni gold. Iwe a order nge meinisin aramas non an ewe muu, ekkewe noun kewe sipwe kan era chon angang, ir mi kan fommong non an ewe muu, iwe repwe etto nge repwe pin ngeni noun ewe nios. Nebuchadnezzar a forata eu nios mi counterfeit ngeni ewe nios Kot e pwar ngeni non an ewe tan. Met wewen ei fos counterfeit? Nounou, sipwe era nge eu fake. Eu opposite-in. Opposite-in met ewe Kot e pwar ngeni. Kot e era nge ewe muun Babylon, Epwe kuf ne pwan eu mu epwe marita iwe a pochokununo, pochokun seni. Nge met ewe Nepukatnesar a fori, a chungani ika fori ewe nios, nge epwe unusan seni won mokuran eti fan pechen, epwe chok kon. Mochenin King Nepukatnesar ewe, nge e mochen pun an ewe mu epwe nonnom feinfeino chok. Ita ekiekin nge esap tongeni kuf. Anyways, sipwe niwiniti sefan nouch ewe story. Iwe, non soposopun ewe poraus, porausen ekkewe unumon atin Israel ika re Sus, rese pin ngeni Nepukatnesar ewe nios. Iwe, ekkewe sounfiu ra eto ionir, iwe ra mwarenong non ewe ekkei. Iwe non wokisin 25. Iwe ewe king a apasa, nge pwata ua kuna fomon mwan, nge rese fofo, nge ra feifetan nukanapen ewe ekkei, nge rese feiengau. Iwe napanapen ewe efomonur a usun chok emon noun ewe kot, ika ekkewe kot. Nge non fos Merika era a usun chok ewe Son of God. Unumon re oturaronong. Mwirin chok an ewe king a nennenong, a kuna nge ra fen fomon mwan. Nge ekkewe fomon mwan ra feifetan non ewe ekkei. Iwe nge pwisin an King Nepukatnesar era nge ewe efomonur, era napanapan nge fen i ewe Son of God. Wait, who is the Son of God? Jises, ika met? Iwe Jises was also present, ika mi pwan nonnom non ewe fansoun chienetan ekkewe ra koturunong non ewe ekkei. I ewe Kot mi nonnom rech. Ekkewe aramas ra ponueni ngeni Jises non Jon sopun 10 wokisin 33. Am esap mochen mwane ngonuk fau fan iten och foffor mi och. Nge pokiten om kapas turunufas ka apasa, nge pokiten en emon aramas, en emon aramas chok, nge ka pwisin pwan ekieki pun en Kot. Iwe met ena ekkena aramas ra apasa pwe Jises a ereni? Ra apasa nge Jises i a apasa nge i Kot, ika met? Iwe ina popun ra mochen repwe mwane ngeni fau. Jises mei pwisin pwan affata ngenikich non Puk Pin pun i Kot. Non ena fansoun am me ngang me ekkoch mwan aua kan kaporaus, kasos ren ika pun Jises pwan i Kot. Iwe mi kan wor ekkewe ekkoch wokisin me non Paipen re pwan nounou ngeniei. Ren ar repwe tongeni pwan proof ngeniei nge Jises esap pwan i Kot. Iwe ngang mi tiparoch, ngang ese pwan wor ai sinei non Paipen. Ai ua era nge ua kan fiti sukunen Paipen, mei pun mi wor 6 maram, 3 maram ngang fiti sukunen Paipen non. Nge seni ena fansoun tori ikenai, iwe ngang ua chok pwisin kekkewe Paipen non ai anneani Paipen. Iwe nge ien met upwe pwan pwisin ikino ren ika upwe pwan mwareiti Kot ren. Pun non ewe fansoun ua usun nge ua mi osukosuk pun pwata ra era nge Kot, ika Jises esap pwan i Kot nge mei chommong ekkewe wokisin Jises e apasa nge i Kot. Iwe, pungun pwe mi wor ekkewe unungat tetten. Kot Sam, Kot Nau, pwan Kot Ngun mi Fel. Iwe, non ekkei tetten mei pwan pwisin konofesen wisen emon me emon. Mei kono wisen ewe Kot Sam, mei pwan kono wisen ewe Kot Nau, pwan wisen ewe Ngun mi Fel. Nge ir meinisin re chok angang fengen fan iten ei mettoch. Awewe ren kich chon fonufan, Kot e tinato Jises, ika met, iwe Jises a mano fan itach. Mwirin Jises a no niwinsefan ngeni nang, nge Jises a tinato ewe Ngun mi Fel pwe siwini. Nge ir meinisin re angang fan iten ar repwe amanaua kich aramas, ika met. Now that's the purpose of, that's the one goal that they have. Re angang fengen fan iten chok eu goal. Iwe, pwisin pwan non ningen Kot a pwan pwano non ewe fansoun. Iwe, a emwen ngeniei ei wokisin non Ipru sopun 1. Ipru sopun 1, wokisin 7 ngeni 8. Iwe, iei ei wokisin, ese chiwen wor ai kapas eis ren ai upwe chiwen tipemwaramwar pun Jises pwan i Kot. Pun nupwen ua anneani ei wokisin iwe, ua sinei nge Jises i Kot, ua wesewesen nuku. Iei met ei wokisin a apasa. Iwe Kot a apasa usun ekkewe chon nang ra usun asepwan, pwan noun kewe chon angang ra usun punupunen ekkei. Nge usun noun ewe, non wokisin 8, nge usun noun ewe Kot a apasa, met ena Kot a apasa? O Kot, mum epwe nonnom tori feinfeino chok. Met ena Kot e kor ngeni noun ewe? Ifan ena it? Kot. Wewen ewe Kot Sam e kor ngeni Jises, o Kot. Mei weweoch, pwisin Kot epwe pwisin kor ngeni Jises nge o Kot. Chechemeni ewe iotek, Samach mi nonnom non nang, itom pwe fen mum epwe feito met ewe pworacho fonufan. Iwe met ena Kot epwe ereni Jises, o Kot, mum epwe nonnom tori feinfeino chok. Iwe non ai ua anneani ei wokisin, ese chiwen wor ai tipemwaramwar ai upwe nuku nge Jises pwan i Kot. Ika nge Kot epwe kor ngeni Jises o Kot, nge ngang io usap pwan kor ngeni Jises Kot? Ika met? Ika nge Kot epwe eita ngeni noun ewe Kot, nge kich ion sisap pwan eita ngeni Jises pun i Kot? Iwe, ese chiwen wor ai tipemwaramwar. Ua nuku, ua pwisin nuku pwe ua kuna pwe pwisin anon ewe Sam ngeni noun ewe Jises en Kot. Iwe a pung met ewe Jises a apasa, ngang me ewe Sam am eu chok. Mei wor emon me nein noun Jises kewe chon kaeo a men tipemwaramwar. Ese nukunuk pwe Jises a manau sefan. Re kan eita ngeni Thomas. Ina pwata ikenai ika ewe sik kopwe chok sani och mettoch, omusano, ua ereni ikenai ika mi nap fen 10 me fite ier a no. Ua chechemeni non ai high school, iwe ika emon e nukunukumang nge mochen epwe chok sani pwe ren an epwe nuku, iwe re kan era, Thomas ei, Thomas ei, pwe fan iten ei emon noun Jises kei chon kaeo a men nukunukumang nge mochen epwe prove-ini pwe Jises mi manau sefan seni mano. Mary, nupwen a niwinto iwe a ereni ekkewe chon kaeo nge, ua kuna Jises nge a manau sefan. Thomas ese pwan nuku ewe story. Ekkewe fitemon re feito seni Emmaus, ika re fetan ngeni ewe an, met, fen an ngeni Emmaus ewe ika. Iwe Jises a pwan fitir me fetan. Iwe nupwen Jises a wes me iotek, iotekin er kewe mongo, nge re kununo nge Jises a morono. Iwe mei kei ra sinei nge, iwe ei mi nonnom rech, Jises ewe nonnom rech. Iwe nupwen ra pwan sano ra pwan ereni chiener kewe fitemon, guess what? Thomas ese pwan nuku. Ra ereni, ra ereni ewe good news, Jises a manau sefan. Nge Thomas ese nuku. Pwe Thomas a apasa nge, ika u tongeni prove-ini, ika u tongeni attapa, ika u tongeni mefi, ika u tongeni kuna, iwe upwe tongeni nuku. Iwe nupwen Jises a pwisin pwa nefiner, a pwa ngenir meinisin, iwe Thomas a pwisin kuna Jises ren mesan. Iwe Jises a ereni Thomas, ngang iei, attapa non pei, attapa non pei pwe kopwe tongeni nuku pwe ngang Jises. Iwe Thomas a attapa non pei, Jises a mefi ewe pwang iwe ia re chufengen ia. Iwe a pwan ereni Thomas pwe pwan attapa nepekin, pwe pwan mefi ewe kinas nepekin, ewe sounfiu epwe su ngeni noun fisika. Iwe Thomas a pwan attapa iwe a pwan mefi. Iwe mwirin an Thomas a mefi ika a wesewesen pwisin kuna Kraist, iwe iei met Thomas a apasa ngeni Jises. Thomas ewe mi nukunukumang a apasa, ai Samon me ai Kot. Taitos sopun 2 wokisin 9 a apasa pun sokkun Kot meinisin a nom non Kraist nupwen a manau won fonufan. Pwisin pwan anon emon noun Kot kewe chon angang a apasa nge, ngang me ai famini, ika ngang me chon non imwei, iwe aipwe chok pin ngeni Kot. Kich mi tongeni afanafan ika kapas fan iten Kraist, ika pwan fos fan iten met aramas ra pwan apasa fan iten Kraist. Nge met e kon auchea ngeni emon me emon kich, ion Kraist ngonuk, ika ion Kraist ngeniei? Thomas a no attapa nepekin Kraist, a tikinong non poun Kraist, a keran nuku nge iwe i ewe Kraist, ewe mi fifiti iteiten ran, mi kakkaeo seni iteiten ran. A keran nuku nge iwe i Jises. Kich mi tongeni aporausa usun me ekkoch souneng re nuku ren Kraist, ar apasa nge Kraist esap i Kot. Nge esap ina met epwe auchea. Met epwe auchea, ion Kraist ngonuk, ika ion Kraist ngeniei? Menni ena Jises ika menni ena Kraist ka pin ngeni ikenai? Met ena a angei neniei Kraist me non manauom? Om angang, ika pisekum, ika noum moni, ika chienom? We can stay here and talk about Christ and say what the Bible says about Christ, but who is Christ to you? Pwan ion Kraist ngeniei? Oruan, chommong ra sinei Kraist, pun Kraist a mano fan iter. Kraist a pwan omusano ar tipis. Which is good, which is good. Nge rese mochen Kraist epwe ar Samon. Ra men pwapwa, ra etiwa Kraist iwe ra era nge, oh, Jises, kinisou chapur ngonuk ren om mano fan iten ai tipis. Ua tongeni papatais, ua tongeni pwapwa pun ua sinei nge ai kewe tipis a musuno. They like Christ to be their hero. Ra mochen nge Jises epwe nour chon amanau, ika ewe chon angasano, epwe usun ekkewe no kachito, ir ra era Superman. Nupwen ewe sepenin a kar iwe, iwe ewe changata iwe anisi ewe sepenin, Superman. Iwe chommong re pwan treat-ini Jesus Christ nge he's just a Superman. I chok emon nour Superman. Non ar fansoun osupwang, iwe ra sisinei Kraist. Non ar fansoun need, iwe ra keran sinei Kraist. Non ar mefi ar tipis, iwe ra keran feito ren Kraist. Ar mochen ngaseno seni ar riaffou, iwe ra feito ren Kraist. Re chok treat-ini Kraist nge emon nour superhero, ika emon Superman ngeni. Nge is Christ their God? Kraist, ion Kraist ngonuk, ika ion Kraist ngeniei? Kraist pwan chok emon Superman ngonuk ika ngeniei ika Kraist i om Samon? It's another thing to know that we are forgiven. But another thing to know that Christ is our Lord. Ika met, mi wor sokkofesen ach sinei Kot pwe i chon anisikich, me ach sinei Kot pwe i ach Samon. Ika ach sinei Jises pwe i ach Samon. Non ewe chok wik ika Sapat sia keran tou seni, Iwe, chommong ekkewe ra pwisin pwan uta, ra mefi nge mi wor och mettoch re chiwen amwochu, ika mi chiwen amwochuwoch non manauer, resamo pwan ngeni Kot. Nge ikenai ngenikich, akkaewin pwan ngeniei me ai famini. Ion Kraist ngonuk, ika ion Kraist ngeniei? Jises Samonun non manauom ika emon chok pwan noum Superman? Ika pun Kraist mi om Samon, iwe ngang upwe tingor ngonuk kose mochen kopwe uta pwe sipwe iotek fengen. Ika nge en mi mefi nge fen pwan en mi nonnom non na kapas, you treat Christ like your Superman. Just only in the times of your need, iwe ka apasa nge Kraist, ua keran need en ikenai, anisiei. Nge ikenai non ach ei, non ei afanafan, non an Kot ei kapas ngenikich ikenai, ka mefi nge Kot a kokkoruk pwe kopwe sinei pun i epwe om Samon. Ika pun en ena, nge ka pwan mefi ena usun, ua pwan tingorei ikenai kopwe fitikem me uta. Ika pun ina mochenin tipom. Kinisou ngeni Kot. Kinisou ngeni Kot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Sipwene iotek fengen meinisin. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou ren om kapas ka pwisin pwan inet ngenikem ikenai. Kinisou ren om pwar ngenikem nge wesewesen noum we Anaemon Jises pwan i Kot. I am Chon Amanau. Kinisou ren an om fang an epwe mano fan item won an ewe irapenges. Mwareiti Kot, kose mochen kopwe anisikem pun aisap chok kuna Jises pun am chok anen ngaseno, nge aipwe kuna pwe fen i am ewe Samon, aipwe wesewesen echeni non unusen netipem. Kinisou ren om ngenikem ewe anen ngaseno, Jesus Christ. But Father, please also make him our hero and savior. Kot, kinisou ngonuk ren iteiten emon me emon aramas ka kuna ikenai a uta pwe a mochen acknowledge-ini pun ewer me nom ikenai ika me non kewe ina usi, ua chok kuna Jises pun ai anen ngaseno. Nge ikenai ua wesewesen keran mefi, ika ua keran sinei pun mi auchea upwe anamu pwe i ai Samon. Jiowa Kot, kose mochen kopwe anisikem pun aipwe fakkun anamuk non manauem, en kopwe Samonun non unusen manauem, unusen netipem, unusen ekiekim. Anisikem pun aipwe pochokun me finoketa fansoun meinisin, usun met ewe nesen ka aiti ngenikem non ei nesossorun ikenai. Pun pokiten om tong, iwe ewe pungun finata rem kese tongeni kopwe echiwakem. Nge fan ekkoch mei wor me neim mi apwangapwang non am finata, ika mi chiwen tetto usun ewe monukon non am souneng. Iwe aua tingor ngonuk kose mochen kopwe chiwakem me uweikem ika emwenikem, pun aipwe finuk fansoun meinisin. Tumunukem seni an Setan angang pun esap nemenikem ika esap tongeni epwe chounikemiti. Fang noum we Ngun mi Fel non emon me emon. Kinisou Semei Kot mi napanap non nang. Non iten noum we Anaemon Jises aua tingor, omusano ach tipis. Amen. Iwe, ei fansoun epwene special music seni Sister Esther. Ika en mi chiwen nonnom nefinach. Omusano tipis, Eileen, ika en mi chiwen nonnom nefinach.